Аԥсны аҵара аминистрра, Очамчыра араион ахадара, апрокуратура ажьырныҳәа 20 рзы Ԥақәашь ақыҭа иаҭааит ашколқәа рҭагылазаашьа гәарҭарц. Асасцәеи аԥшәмацәеи еицны ашкол уадацыԥхьаӡа иҩналаны ирбеит. Раԥхьаӡа изҭааз Иуан Қаӵба ихьӡ зху алагарҭатә школ аҿы аҵара рҵоит актәи акласс инаркны ԥшьба рҟынӡа 15-ҩык аҵаҩцәа. Арҵаҩцәагьы аҭаацәагьы ирзыманшәалоуп ашкол рааигәа иахьгылоу. Очамчыра араион ахадара еизаз ауааԥсыра ақәдыргәыӷит аҵарашықәс хыркәшахаанӡа ашкол дшадмыркуала. Акапиталтә ремонт азуразы ахарџь макьана џьаргьы ишарбамгьы, наҟ-наҟ уи азҵаара аӡбара азԥхьагәарҭоит. Ара апрокуратура ыҟоуп, урҭ алкаак ҟарҵеит, ари ашкол арктәуп ҳәа, ашкол ауркыр ара, иара арҵаҩцәа ус ижәуеит. Ара ахәыҷыҷақәа аҵара зҵо уажәы ашықәс аҩныҵҟа, уи сара хаҭала сақәшаҳаҭӡам. Ахыб амазар, ақәа кылымсуазар, ариаҟара шықәса изычҳаз ахыбра, анцәа иҳәозар, аҵара шықәс харкәшаанӡа иачҳап ҳәа ус агәыӷра ҳамоуп. Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа жәбоит, анцәа иҳәозар, даҽазныкгьы ари хымз рыҩныҵҟа ҳаибганы ҳаилыҵып, ҳәынҭқарра хадак ҿыц далаҳхып, нас уи илымҳа аҟынӡа инаҳгап, Очамчыра араион иҳарҳауа, сынтәатәи ашықәс аҟны ари ашкол аиҭашьақәыргылара уи џьаргьы иарбаӡамкәа ишыҟоу жәдыруеит, аха иара аҵара министрра, нас џьара цхырааҩык дҟалома, даҽакома зҳәаз еиԥш, ари изызхәыцтәу акы акәны ишыҟаз здыруеит сара. Аҵара шықәс анҵәамҭахь ҳааиуеит, ус анакәха, хәыҷы-хәыҷла маҷ-саҷк ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, абри аҵара шықәс ахыркәшарахь убранӡа иҳачҳап ҳәа ус акәын ацәажәара шҳамаз. Уи аҟынӡа иахьагьы ус ҳаицәажәара ҟалеит, амала иаҭахханы ианыҟало ишаҳҳәоз, автобус ара иҟоуп, аӡәы анахь даҳгап, аӡәы арахь даҳгап, уи аԥхьаҟа. Ари Ԥақәашь ус азҵаарақәа зыргыло иҟалап, изаҭахузеи Ԥақәашь хышколк ҳәа, аха Ԥақәашь иаргьы уи сҳәашьа целая республика идууп уара. Географиала акана иҟоуп, акара иҟоуп, ауаа абас, иара атерриториалагьы идууп. Иуан Қаӵба ихьӡ зху Ԥақәашьтәи алагарҭатә школ 60 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Ахыб ақәа кылсуам, аҭыӡқәа џьара-џьара ишьазаргьы, ишәарҭам ҳәа азырыԥхьаӡоит араҟа аус зуа арҵаҩцәа. Иааины иангәарҭа, иуашәыроуп, аҟаҵара, ашьақәыргылара аҭахуп, иҵегьы ахәыҷқәа рзын ишәарҭоуп рҳәан, убри азыҳәан ҳәа аҭаацәа ианрылаҳҳәа, иахьа ишаауз неилаҳкаа, нас ргәы иҵхон, нас рхәыҷқәа хәыҷцәоуп, аҩада ицаны, нас ихароуп 3-4 километра, автобус мҩасуеит, аха уи дукыроуп, душьҭыроуп, азыҟаҵаратә класс ҳамоуп. Уи итәы хәыҷы дыҵәыуоит, иан диҭахуп, нас уи ирзыцәгьахеит. Изакәызаалакгьы шәарҭара ҳәа акагьы ыҟам, икылсуам, ак каҳангьы ҳақәымҳац, капиталтә ремонт ҳәарада иаҭахуп. Ҳаҩ-класск нас икәаԥӡа иҟоуп, шәара ишыжәбо еиԥш, хар ҳамамшәа сгәы иаҳәоит, аха аҟаҵара зҭаху ауадақәа ыҟоуп. Ашколқәа рҭагылазаашьазы ргәаанагара даҽакоуп Очамчыра араион апрокуратура ахаҭарнакцәа. Имҩаԥыргаз агәаҭарақәа раан иҟаҵаз алкаа рылалҳәеит апрокурор ицхырааҩ Кристина Аҳәԥҳа. В ходе проверки было назначено исследование по строительству и архитектуре. Согласно заключению данного исследования, значит, были сделаны выводы о том, что в ходе визуального обследования школы имени Кацба здание требует капитального ремонта или реконструкции. Нахождение учеников в помещении без проведения ремонтно-строительных работ небезопасно для жизни и здоровья учащихся. Соответственно, по итогам проверки были методы прокурорского реагирования, такие как представление, которое было направлено на имя исполняющего обязанности главы администрации Очамчырского района. В самом представлении не было цели закрыть школу. Прошу незамедлительно рассмотреть представление на совещании администрации Очамчырского района, принять оперативные меры по устранению выявленных дефектов конструкции школ. На время проведения работ необходимо приостановить образовательный процесс в указанных учебных заведениях. Анаҩсан асасцәеи аԥшәмацәеи иманы ицеит зҭагылазаашьа еиӷьым Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Ԥақәашьтәи абжьаратә школ ахь. Араҟа аҵара рҵоит 35-ҩык аҵаҩцәа, аус руеит 10-ҩык арҵаҩцәа. Ашкол ахаҭа аргылан 1987-тәи ашықәсқәа рзы. Ари ахыбрагьы акыр шықәса акапиталтә ремонт амбаӡац, аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа иқәгылараҿы иҳәеит Аԥсны иарбанзаалак школк аркра ишақәшаҳаҭым. Ҳтәылаҿы иааизакны 100 школк ыҟоуп, урҭ рахьтә 50 инарзынаԥшуа иахьа Ԥақәашьтәи ашколқәа рҭагылазаашьа рымоуп. Иахьынӡауала ари азҵаара ахаҵгылара аҭахоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр ихаҭыԥуаҩ. Ҳара ишаҳбо ала, уажәы иҟоуп апрокуратура адагьы иҟоуп аусбарҭақәа, архитектуратә биуро, егьи исҳәаз еиԥш, иҵегьы иааҳаԥхьап, иҵегьы иахәаԥшып, ашәарҭараҵәҟьа иҟоу, мамзар абарҭ, ишаҳбаз ала, асинкарқәа хәҷык иҵасны, 15 шықәса раԥхьа иҵасызар, уажәраанӡа акагьы рмыхьзар, уажәы иаалырҟьаны аӡәы иқәҳару, ус иҟоу, убри еилырганы цқьа аспециалист, апрокуратура, уи прокуратуроуп, уи зегь акоуп, нас ҳара иҳахӡыӡаауеит ҳхәыҷқәа акы рмыхьындаз ҳәа, аха ҳара еилкааны, иҭкааны иҳарҳәароуп, действительно, абри шәарҭоуп, ма иаҭаххозар, крылок ҳаркып, уадақәак ҳаркып, арахь ҳаҩнамло, арахь ҳаҩнымҵо, шәарҭарак ыҟазаргьы. Иахьазы Ԥақәашь ақыҭа арҭ аҩ-школк рызҵаара шаартыц иаанхоит. Аиԥылараҿы иззааиз акы акәны иҟоуп, дырҩегьых аекспертцәа ахыбрақәа рҭагылазаашьа иахәаԥшырц, ԥсыхәа ахьынӡамоу ашколқәа адмыркырц. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхацыркра азҵаара иахәаԥшырц аиҳабыра. 104 ҭӡы инарзынаԥшуа ахьынхо Ԥақәашь ақыҭазы даара акраҵанакуеит арҭ ашколқәа русура. Абраҟа иҳәатәуп ақыҭаҿы ишыҟоу акапиталтә ремонт змоу даҽа школкгьы. Аха ақыҭа зладуу ала зегьы ирзыманшәалам рхәыҷқәа уахь рныҟәгара. Дениза Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.